Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bismillah, Allahu Akbar. Holy Tarana channel subscribe. Maro, bismillah, Allahu Akbar, maro. Ar Arakan Rohingya Salvation Army loi Mog bagi terrorist loi fight óiye de. Mog bagi terrorist loi hon na. Holy Tarana channel subscribe. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Niyamotore niyamot kiyólla no buzor? Añárattú ki gora forer? Añára musolman oni. Allar nobi ki goijjé? Allar nobiye Mokkattú Modina Corif hijrot gorí, Modinattú táki Mokkare abbar foto goijjé. Iín history no zano? Buijjó né? History no zano? Añár zana mozin de no zano de honikka nai. No mani de enodde. No mani de en hoó foredde. Allar nobiye Modinattú tákiyóre Mokkare foto goijjé de. Tóile aijja añára Arkanor maze zulum hái. Añára Bangladecor maze, yían maze aiccí de jan basaibólla, izzot basaibólla, nizor din Islam basaibólla. Yíanttú táki añárar hók, Rohingyar hók, Rohingya adai goríbolla Allaye yían mouka diyé de no niki? Eé, onora ki buzor? Yían Allaye yían mouka diyé de no niki? Háidde hono onorattú duk gorá no forer. Zendilla óibo goi, dialogue moro surok goi. Eé, onorattú raim mozin fosor gai. Yían maze tákiyóre nizor Arkanor zominor azadilla bóliyóre, mani, juddu jihad goríbolla añárattú hondilla asan. Zendilla Allar nobiye goijjíl. Modina Corifottú tákiyóre Mokkare atfate goijjé. Ibá mouka ibá no né. Enke no buzor? Tuáñra ziín moror, Malaysia zaibar cokkorot, oçé oçé zaibar cokkoror maze ziín mori zor goi, iín cóhid óiye buli hone hoi faribó? Hon ulamaye hoito hoó sai? Hone hoi faribó? Ar ziín jane basi dór, tuáñra de aiccó de Arkanor azadi tuáñr, ar dháwat tuáñra de añára Arkanor azadi sai, ar dháwat tuáñra Arkanor nam nicán foraibólla bólla tuáñra aidde nosol nosol, oinno zagar maze, oinno decor maze settle óiyore, añára héçe héçe boni zaiyum boi. Héniyottú zodde maincóttu Arkanor sinta bábona asé né? Keén azadi sódde tuáñra? Keén tuáñra Arkanor zominor hók tuwódde? Arkanor zominor hók tuwódde manúic endilla niki? Tuáñra Arkanore fiddi zor goidde manúic? Tuáñra Arkanor sinta bábona gorí ar bare hoilé hotá yían luwa zade hotá né, yían hók hotá né? Yían bekkún misá hotá no? Etolla hoidde bazi ókkol, onora gorór din sorasor golot no né. Arkanor zominor maze zaiyóre zodi onora hókkor jomator fúañti zaiyóre leththo gorí no, tuáñra nize baze honó dháttu edún party asé hoór. Ziíne hókkor sáñte ham gorér, onoráre Allaye demak diyé, buz diyé. Zibáye hókkor sáñte ham gorér, ítara fúañti leththo goríyore Arkanor maze aiyér de nosol nosolor azadilla buli onora kucíc goró na. Moille cóhid no né, direct alatul, alatul cóhid Allaye hoiyé de no ni? Holy Tarana channel subscribe. Jihador moidanor maze moille íba direct cóhid, hono hísab kitab sára íba lajja no. Endilla ekkán niyamotore fiddiyore onora zor goidde, doriyat morot, faáror morot, ziyólor morot, onora cóhid óiban, cóhid óiyan hon mol hísabe hoibo, hoito hoó sai? En ken buzí no buzor? Allar niyamotore niyamot ken no buzor? Ar akéri hoilde, hotá hoilde ki zano né báiyain? Hás gorí Rohingya refugee maa boináin baf báiyain ókkol. Gorónor bútore asó, refugee kemot asó. Onora nizor koumor azadilla kucíc goró. Gulamittú azad óibolla kucíc goró. Ibá onorálla buli sunari mouka. Onoráttu háibolla, fet falibolla buli baáre zana forer. Kemot tákile yíanttú dase zendilla óibok dialogue, mor surok. Duniyai der. Yíot táki, yíot maze family rakí. Onoráttu Arkanor azadi loibolla, juddu jihad goríbolla moidanor maze dase ebbere asan. Ebbere asan. Ebbere asan. Onoráttu family r uzu saá no forer. Hotá buzón né? Allaye hétto niyamot onoráre diyé. Onorá no dekór falla. Aijja niyamot yíanoré fiddi. Onorá zinda asé, hé, onorá oinno oinno zaga maze settle óibar niyot zor goi. Héçe settle óibar bejai onorá rasta rasta mori zor goi. Buijjó né? Iín honó hamot no óibo. Cóhid óiye yían honó moulovi sábe hoi no faribó. Hotá buzón né? Étalla hoóidde, ó Rohingya ókkol, ó Rohingya maa boin baf báin ókkol, golot buzá no buijjó, golot ham no goijjó. Hók adde halali sáte, hé, onoráttu zennán gorá foré, Allar nobiye ziyán goijjé, yían fura Rohingya no, fura duniyair musolmanor uore yían foroz, foroz, foroz. Yíanor nam óilde jihad. Moille cóhid. Bala hísab kitab jonnotot dibo hoiyé de Allaye. Zinda táile diyan faida. Ekkán de Allaye kucíc goille Arkanor zominor azadi Allaye dilaibo. Kucíc goille Allaye hámaha dibo, incállah, biiznillah. Allar uore yakin. Ar basi táile gazi, Allaye hefazot goribo onoráre. Duniyaittó faida, ahérattó faida. Moille cóhid. Ham híyan no goríyore, añára ziyán de asé golot rasta estemal goijjí, torika. Yíanor maze honó faida nai. Duniyaittó faida nai, ahérattó faida nai, bazi ókkol. Étalla hoóidde, híyot dhail óile dhail, morosúl óile morosúl, thambo óile thambo, híyot táki nizor decór azadilla kucíc goró bazi ókkol. Golot buzá no buijjó, golot solasol no soilló, golot rasta bái no zaiyó. Duniyai háraiba, dino háraiba, bazi ókkol, buijjó né, ahérato háraiba. Allaye bekkúnore buzíyore hókkor uore aiyóre hók ham goríbolla Allaye toufik gorí douk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.